minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim ma'adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa daharat dahirin. Radiyallahu anni wa ankum wa an jami'il muslimin. Halaman 111. Bab yang ke-17, babul libasi. Ini bab tentang al-libas, pakaian, nang dibolehkan, nang tidak diperbolehkan. Hadis yang pertama, an Abi Amirin al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Daripada Abi Amir al-Ash'ari, ngaran sidin Abdullah bin Hani. Ada yang menyatakan ngaran sidin adalah Ubaidillah bin Wahab. Sidin berdiam di negeri Syam. Radhiyallahu anhu, qala, beliau berkata, Abu Amir tadi al-Ash'ari berucap, ujar sidin, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yakunanna min ummati, nanti jar Nabi, la yakunanna, mana huruf lam taukid ditambah nun taukid pulang, bertambah kuat. Jadi Nabi ini mengucapkan sebelum terjadi. Ujar Nabi karena akan terjadi satu masa nang min ummati itu karena umatku, aqwamun, ada satu kaum, berarti banyak pula. Napa? Yastahillunal hirrat. Yastahillunal hirat wal harir. Memperbolehkan hira. Arti hira itu adalah al-farja. Apa arti farja? Kemaluan. Inya membolehkan kemaluan garis miring zina. Itu karena Nabi ada, karena umatku itu karena nang sampai-sampai memperbolehkan zina. Nah, makanya hati-hati ini. Ya jerolan teh jakanya kawat tuh kada usah lagi manikahan orang nih. Karena nang datang tuh kadang-kadang nang datang itu mana jurun walinya, mana abahnya, ini bibini nih. Oh, justru ulun maliungi abahnya, walinya jadi karantau nih. Nah, jurun diam sudah. Ulun jurun kada wani, kita jodah. Hati-hati nang jadi wali muhakkam, hati-hati. Hati muhakkam itu diangkat menjadi hakim. Sementara hakim nang ada, nang sudah ditetapkan oleh pemerintah, ada menjabat. Hati-hati. Akhirnya apa? Karena terjatuh kepada zina. Nang seorang tadi wani menikahkan, jadilah perzinahan kana. Nang sementara hukum-hukumnya, syarat-syaratnya kada terpenuhi. Makanya harus hati-hati jar guru atau diantara guru paguruan belajar itu. Urusan nikah, urusan warisan itu harus dengan teliti. Adapun nang jar kata-kata nang apa aja teh pangulu itu jar mahalalakan nang haram. Nah itu kada apa-apa itu. Insyaallah mendengar aja. Pangulu itu jar gawiannya mahalalakan nang haram. Sarik pangulu nang ada paham? Ih, kamu nyambati aku ah. Ya coba perhatikan. Ini lelakian, ini bibinian nah. Bersentuhannya aja haram deh. Lain jenis. Nah ketika sudah kena kunikahkan engkau dengan si fulanah, dengan fulan, dengan maharnya sama, sah aja. Asalnya apa? Asalnya halal, asalnya haram menjadi halal. Berarti bujur aja kata-kata jar orang kampung tuh mahalalakan nang haram. Masa aja tak? Kada apa-apa tuh ada sergawinnya kayak tak? Karena Nabi ada satu kaum, karena nang kaum tersebut termasuk daripada umatku,
membolehkan perzinahan. Majarulun wah ini kada jauh-jauh di rantau aja tuh daerahnya. Siapapun nang datang ke situ dinikahkan pasti. Nang kada di sini bermasalah, di sini kada boleh, sini kada boleh. Datang ke situ jadi yang nikah. Apa dalilnya? Hukumnya harus teliti padahal dah. Apalagi itulah orang tolah datang ke rumah ulun berurusan dengan urusan talak 3 ya toh datang. Jakanya jelun kada ke rumah ulun naik kada apa-apa nih. Karena sudah tak naik-naik ke rumah seorang terpaksa membirisakan. Napa hukumnya? Kada boleh. Harus apa? Harus ada muhalil. Tapi kadang-kadang karena di sini kada boleh. Cari pang kada boleh. Kalau ada boleh, cari pulang ke bulan sampai ada memberiakan. Nah jarulun kayak itu aja nang menikah merasa kada percaya. Jarulun cari aja guru nang ikam percaya. Apa bukti dinya kitabnya hitam putihnya? Yang kita tanding maksudnya tah. Nang mana nang lebih utama, nang lebih ilmu utama rajin. Misalnya tah. Napang babai batalakan langsung 3. Oh nyawa ganes bener. Sadis bener. Kadada nang pada jatuhan tuh 1, 2, dulu tuh nyata 3. Ini langsung 3. Kasasarikan ngajar mabenya hendak aja jual lagi. Nyerahkan sarik bener ya. Nang tarabang panci tuh. Ini dahulu panci kalau bermasak tah ini kan rice cooker nih. Natan bakalah itu aja panci tarabang dalam apa di luar apa keluar pada janjila. Entah kipa ya. Bebaya parut lapar memutik kembasa. Napanya jar kayak apa bermasak lamun panci kedada. Nah, jadi lapar juga soalnya. Nyamun lapar tuh kayak dopang mana lapar penyarikan tuh maginya. Kemudian biar dari pulang apa kaum tersebut umat itu karena yastahillunal hira wal harira. Apa harir sutra? Ada boleh memakai sutra. Nang kata-katanya mau disyarah diulangi lah sutra di situ tuh maksudnya odikian khazzalah yastahilunal khazza wal harira. Ada di ulangi hira ya perzinahan. Jadi maksud harir di situ telah itu sabigian daripada terbuat daripada sutra. Ularang benar mun ada telah pakaian tuh sabigian sutra. Ada rajen sasirangan bercampur sutra sedikit ada apa-apa itu. Ada tapi bolang. Nah, bila bercampur sutra mahal itu sedikit campurannya ada apa-apa itu. Nang jangan sampai itulah sama antara bahan sutra lawan kain biasa. Itu nang jangan apalagi kan tak banyak daripada sutranya daripada kain biasanya. Itu nang dilarang. Lamun tak banyak kain biasa, apalagi sedikit bener aja campurannya. Ada bau-baunya sedikit toh. Ya, tapi larang tuh kayak kalau lah baunya tuh ada sutra. Misalnya ada tapih Samarinda, ada tapih nang bebalah di tengah itu karena ada kaciuman bau sutra, tak larang biasa aja nih tak. Yang larangnya itu nang gengsinya itu nah sebenarnya. Ya pang itu pakaian orang-orang agak sutra. Berarti lah memakai sutra tadi lamun banyak kainnya daripada sutranya boleh. Sasirangan misalnya ada baju-baju bibinian itu campuran sutra ada apa-apa itu. Asal tak banyak kain biasa. Jadi kesimpulannya apa? Memakai sutra gasan lalakian nang tak banyak sutranya haram. Kemudian pulang ada disimpulkan pulang bahwasanya apa? Haram zina tersebut dan itu kadada dihalal-halalkan. Apabila menghalalkan nang haram, nah ini nang bujurnya lah lain pangulu tadi lain. Bila orang tuh nang nyata-nyata dinyatakan oleh nas Quran atau hadis atau ijma ulama atau qiyas bahwasanya hukumnya ini haram, inya menghalalkan sudah keluar daripada Islam. Murtad sudah ada pelajaran dalam kitab Tuhfatur Raghibin itu kalampayan itu. Ada boleh kita menghalalkan yang sudah dinyatakan haram oleh nas Quran. Lain kayak itu aja semalam lah di kitab Tuhfatur Raghibin tuh. Misalnya tuh berandai-andai jakanya ajar minuman keras ini nah halal. Nah itu juga kada termasuk kafir tak? Kada murtad kenapa? Karena asalnya khamar minuman keras itu asalnya halal dahulunya. Kemudian berangsur-angsur Allah Ta'ala melarang asalnya janganlah minum ketika apa? Ketika melaksanakan sholat jangan tak.
Nah jadi di luar sholat silahkan hendak minum khamar asalnya tah. Nah sampai pada akhirnya apa? Haram total. Di luar atau di dalam sholat kada boleh. Lamun itu kan nggak apa-apa. Nah misalkan berandai-andai jakanya jelas zina ini halal, nah itu sudah keluar daripada millah Islam. Jadi berandai-andai pun jangan, apalagi karena menyatakan yang ini nyata-nyata halal, yang haram sudah menjadi halal. Hati-hati urusan bani nikahan, hati-hati benar. Takon berait. Jadi orang nikah itu sebenarnya lah nang menikahkan itu nama orang nyamannya seorang akan sakitnya. Mana belum kena dilaporkan orang pulang kena tuh seorang ke penjara nama nikahkan. Sian aja. Orang nyaman seorang sakitnya. Nomor 2 hadisnya wa an Hudzaifah radhiyallahu anhu qala, daripada Hudzaifah bin Yaman radhiyallahu anhu qala. Ini sahibu sirah Rasulullah lah. Ini pemegang rahasia Rasulullah ini. Nang siapa orang-orang daripada Madinah nang munafik tahu ngarannya sini. Jadi bila Hudzaifah bin Yaman menyembah yang akan ada nang meninggal waktu di Madinah berarti kada munafik orang tersebut. Bila sidin kada menyembah yang akan berarti munafik. Ujar Hudzaifah radhiyallahu anhu qala naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasul melarang menagah kita an-nashraba bahwa kita minum fi aniyatid dhahab. Di wadah nang wadah tersebut terbikin daripada emas. Malah cangkirnya nah. Emas terbikinnya. Liwar ya, sugih benar banget. Ini plastik kelak. Kaca keramik. Tapi ini nah sebagian emas. Tangkai-tangkainya emas. Cangkirnya aja itu adalah terjadi lamun Nabi menyampaikan akan terjadi atau sudah terjadi. Kan masa siapa kan atau nang cangkirnya aja emas. Ada kau baruhan ini. Kita baru aja malam ini jam. Bisa hilang cangkir tuh. Nang kada cangkir nang apa bisa kada hilang nang kada emas saja kan cangkir bisa hilang. Apalagi nang nyata-nyata ini emas terbikinnya. Kayaknya ada orang membawa kebuncian apa? Orangnya karena ininya barang dijual nah apa ngarannya nah. Gagang ingkutannya ini nah, mulai sini sampai ke sini nah. Sebilah galang ini. Sugih. Tapi kada ada Bang. Salombuan kada ada. Kalau salon sampai ke mana-mana balik kada bisa lagi orang baruhan emas jarang ini jar cangkirnya kada ada Bang. Tapi memang misalnya emas dua haram hukumnya. Kada boleh kita meminum di tempat cangkir nang tersebut terbikin daripada emas. Kada boleh. Wal fiddah itu juga perak terbikin daripada perak. Murah kalau perak daripada emas. Wa an na'kula fiha atau kita kena memakan daripada piring terbikin daripada emas atau perak. Kada boleh juga. Kalau karena ada piring ini nah. Ini daripada emas. Ada boleh, walaupun kata-katanya karena kita jar apa ngarnya tuh ini bakas anak kalau jar pakaian anak kita coba ipang makan di situ juga nang itu wadah terbikin daripada emas ketawa ada boleh menandak pian bersimpanan emas tapi bentuk piring kada apa-apa tapi jangan dipakai tadi atau perak terbentuknya cangkirnya kada apa-apa tapi jangan dipakai. Wa an lubsil harir dan Nabi melarang pulang kita memakai daripada sutra. Harir itu sutra tipis, wad dibaj itu sutra nang tebal. Wa an najlisa alaih. Kalau ini misalnya pulang ada hamparan, ada ambal nang terbikin daripada sutra tadi pun jangan juga. Nah, sudah dijelaskan tadi apa? Nang tak banyak sutranya daripada kain biasanya nang dilarang tadi. Lamun tak banyak nang kain biasanya daripada sutranya halal berarti. Nah, adapun wadah tadi memang kada boleh pada dasarnya. Apakah itu cangkir, apakah mangkuk, apakah wadah pembasuhan macam-macam, wadah gangan tetap kada boleh itu antara perak lawan emas tadi. Nah, pertanyaannya jelem mau di sini kada ada panglah pembahasannya ya jarulun tadi. Masalahnya tuh masalah cincin daripada terbuat daripada emas dan tembaga dan perak. Garis miringnya swasta. Ulun alhamdulillah lah, ulun nih, ini dah ulun nih, ini basnya penhajiadi nih, dibariakan ulun, bakas kuitan ulun ke sini. Nah ini asalnya terbikin daripada swasta, ikatnya swasta. Kita tuh lah janganlah mun kawato
guru anu memakai hajar. Nah kita mengkawa kita taliti hukum tah. Ada sekadar oh ini gurunya memang Bang fiqhul awam lisanul ulama. Orang awam tuh nya kadang membawa kitab, nya kadang paham di kitab. Jadinya bila ulama tuh memakai berarti jadinya boleh itu benar. Patokannya tuh bila ulama tersebut memakai berarti boleh. Nah, adapun kita nang ilmiah itu harus meneliti. Harus detail. Ya kada apa-apa Bang orang awam tuh anu jar guru anu memakai. Umum tawatu kita jangan mikirkan gurunya, jangan memperhatikan. Dan ini pun kita kada hendak mencela siapa-siapa, kada mencela guru siapa, kita hendak menjelaskan hukumnya aja tuh. Sebenarnya ini asalnya swasta. Ini ulan membawa jualan, cuman ini langsung banget kita pakai. Ini ada perak, cuman ini karena sudah kada laos kada tabasul, di sini suasanya nah. Nah, samping-samping itu bisa. Ya kada sebagian suasa, tapi samping-sampingnya itu nah. Dahulunya, ulun waktu memakai ini, kam majlis sebelum menawar Martapura. Bulan puasa itu ulun ingat, cuman tahun berapa ulun kada ingat. Jadi sampai di situ menyampaikan apa? Ujar sidin kada boleh memakai suasa. Guru menawar tuh dan rata-rata ulama di Martapura itu kada mau memakai suasa. Itu Martapura tuh lah. Mungkin misalnya kiblat yang dari ulama Martapura, rata-rata ulama Martapura kada mau memakai suasa. Itu adalah kesimpulannya. Kenapa? Karena ini memakai apa? Kaul kata-katanya apa? Di dalam kitab Bajuri itu kasiruhu wa qaliluhu sawaun. Yastawi enggak bisanya tah. Sedikitkah atau banyakkah itu kada boleh. Itu patokan ulama Martapura. Asal tahu aja tuh kalau kita. Cuman kita salih digipang jar. Nah, kemudian lah bayi-bayi mendengar itu, ulun asa ada nyaman lagi menjadi itu, memakai dan memakai itu kadang. Sampai ulun lupakan di Martapura, ulun coba Bang paculakan suasanya, ganti lawan perak nang gaya ini nah. Ini kan gaya ujung pen kalau nih. Ubun Martapura tuh kayak ini ciri khasnya. Ujung pen. Jadi balumo kayak itu nah. Rata-ratanya tuh banyak orang memakai apa ini? Batu daripada virus. Dan bila virus pasti kayak balumo ini. Ujung pen ngarannya. Jadi sampai lo nupahakan beberapa hari sampai selesai, sekalinya apa di jurungnya jadi nang ini kemudian pulang ada sisa daripada suasa tadi. Ada sisa daripada mungkin di leburnya akhirnya suasa dipisah lawan perak. Jadi ini perak sebagian nah. Ini perak sebagian. Jadi sampai ke itu ulun bertakon beberapa kali itulah. Dia termasuk menyelidiki nang detail itu ada baju cuman ada berita info itu kurang beulai suasa itu aja kayak inilah ini suasa kalau nah cuman suasanya jadi pinggir-pinggir tadi nah bila gana aja suasanya tuh orang membuat cincin suatu rajin rata-rata daerah di negara kalau lah nah itu jar terbikinnya dahulu yang pertama dari 100% bahan daripada cincin tadi itu 70% daripada tembaga. Ini nang ininya nalah, nang ulun bahas kan ininya nah. Nah ininya, bukan ininya kalau ininya perak kan, kalau masalah tuh. Dari nang ini tadi itu hasil dijumlahkan dapat dipresentasikan 70% daripada tembaga, 70% tembaga. Kemudian 20% emas. Dan ini langsung ulun mendengar daripada toko emas dan orang nancak bola suasa, nya gurai suasa itu 20% emasnya. Halus benar sebenarnya. Dan 10% peraknya. Jadi ini logam nang di suasa ini nang sampai bernama suasa tuh itu campuran daripada 3. Pertama tembaga, nang kedua emas, nang ketiga perak. 70% tembaganya, 20% emasnya, 10% peraknya dicampur dilebur sampai menjadi suasa ngarnya. Kemudian ditempelkan di perak pulang sini. Jadi memperindah cincin itu. Jadi pertanyaannya kayak itu, halalkah haram kamu memakai suasa itu? Jawabannya kayak ini. Ini ada yang memandangkan halal lah, ada yang memandangkan haram, ada yang memandangkan halal. Kayak apa jadinya memandangkan haram? Karena ujarnya apa? Cincin suasa ini lamun dilebur bahasa akhirnya itu bisalah dipisah emas tadi dipisah 20% tarik pulang. Awalah dipisah daripada nang lainnya emas saja contoh tak kadusan nang lawan tembaganya kadusan lawannya awalah antara emas tadi dipisah pulang waktu dilebur ini emas ini tembaga ini perak awalah kawa aja. Nah berarti bila kawa masih dipisah ngarannya haram.
Jadi pian tinggal manaliki. Jadi itu lawan tukang ulahnya tuh bila emas nang dicincin suasana masih karena kau dipisah pian lebur bahasa itu berarti sudah masuk haram. Dan nang nyata walaupun lebih sedikit lah emasnya 20% tadi, tapi masih kau dipisah antara nang lain-lainnya nang 20% tadi itu sudah termasuk haram. Ada nang membolehkan pulang nang kedua nih. Nah mungkin ulama-ulama kita sangka baiknya tuh, tapi ulun tarsarang pribadi ulun kada memakai lagi tuh. Ada yang membolehkan, kenapa? Karena emas tadi ketika sudah dilebur lawan tembaga, logam tembaga, kemudian emas tadi dicampur 20, kemudian 10%-nya peraknya, jadilah sebuah suasa, itu jadinya ketika dilebur basah, kata kalau dipisah lagi emasnya, itu halal. Dengan syarat emasnya lebih sedikit daripada logam yang lain. Jadi pian silahkan pilih, nang membolehkan atau nang kada membolehkan. Tapi ulun mengambil nang kada membolehkan. Ulun pribadi tasarah pian aja tuh, jadi ulun kada menyari pian juga itu menjelaskan hukum aja tuh. Jadi intinya kayak itu. Nun hendak lebih jelas lagi pian takonakan ke ahlinya di negara situ tadi. Kalau ini pang panang atau paman tak mun kita lebur bahasa nah ini kan suasana nih. Awalah diambil sama yang tadi yang 20%, awal aja sih den. Nah nyata benar seperti itu kada boleh. Bila kada kau diambil lagi halal. Tahu lah pian lah. Kita kada tahu kalau nyata pun ulun nyata kada tahu gitu. Enggak ada betakon bujur-bujur. Sampai ulun tuh betakon ini kada langsung anjir bang lah, langsung di toko betakon kada langsung lawan panampak pambikinnya tuh kada. Jadi jalan lawan ampun toko emas tuh kawal lah ini dipisah kawal boleh aja sekalian pulang tuh hanya ulun betakon paling bulan tadi atau bulan 2 bulan tadi tuh. Ulun betakon nih lawan si Ramlan nih. Ramlan lah nang baju emas kan. Kawal lah Haji Ramlan nih dipisah emas ini kembalikan emas pulang yang 20%, kawal aja nya. Itu ujar inya hasil daripada ini kada anu lah jaka hadis tu tadlis masih lagi ta ulun kada langsung betakon lawan ahli lawan nang tukang ulahnya ta. Jadi jaka hadis tu ada perantara pulang tadlis ngarannya kalau bahasa usul hadis ta. Jadi mun hendak mantapnya bener takonakan lawan nang tukang ulahnya. Kawa kada dipisah, kawajar kada boleh berarti. Ada kawa halal berarti. Wajar gitu lah. Tapi ulun bang ya Pak, ulun kada memakai lagi. Ya guru anu aja mamakai aja itu nya kayak tukang jalurnya kita jangan mengkaji figur nyaka kau tuh jangan mengkaji figurnya, harus ilmiahnya. Cuman karena kita orang awam melihat tuan guru mamakai ya termasuk fiqhul awam gitu. Lisanul ulama itu kan lisannya itu bukan kata-kata panggilnya kada, tapi sidin waktu bergerak atau sidin bapakaian ini berarti menyatakan boleh itu. Anjakannya kawat jangan pang besambatan ini guru anu pang mamakai jangan dia mengkawat dah. Jadi kita kada menghina siapa-siapa, guru siapa-siapa kada. Tapi ini kita menjelaskan hukum aja dah. Nah, supaya jelas sejelas-jelasnya. Masalah platina atau emas merah kah? Emas putih kah? Itu kata-katanya wal khulasatu anna dhahaba fi aslihi asfarul laun wa la yujadu dhahabu abyad fi aslihi. Di anna qad yudafa ilaihi mawaddu taghayyuri launin dhahab al asfar wa yakunu abyad au ahmar au ghaira dzalik bihasabil madati allati yukhallitu biha. Nah, kesimpulannya platina emas putih tadi bahwasanya emas asli itu berwarna kuning, emas itu aslinya warna kuning. Dan tidak pernah ditemui emas itu yang berwarna putih. Nah, akan tetapi dicampur dengan logam lain sehingga mengubah warna emas dari kuning menjadi putih bisa. Lamun misalnya zatiahnya memang emas itu dirubah warna aja, haram berarti emas putih kah? Cuma dulu tak masuk kada tahu benar lah masalah emas putih ini. Apa asal logamnya kada tahu. Tapi kalau memang itu misalnya sama lawan emas emas nang kuning kan misalnya dan harganya misalnya sama aja juga atau dirubah warna aja, nah berarti kada boleh juga. Apakah itu emas putih ngarannya? Atau karena warnanya merah atau warna lainnya misalnya atau disesuaikan dengan pewarna yang dibuatnya tuh logam lain tadi. Nah tetap kada boleh berarti. Lamun lain pada itu keterangan wallahu a'lam. Nah, jadi nang selamat dan apa? Namun hendak nang ihtiyat ya tak hindari dulu.
Kemudian hadis yang nomor 3. Wa an Umar radhiyallahu anhu qala, daripada Sayyidina Umar radhiyallahu anhu qala, beliau berkata, Umar bin Khattab. Samalah kurang lebih isinya tuh hadis ini. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi mencegah, melarang an lubsil harir, kita memakai daripada sutra tadi, illa maudhi'a, kecuali sekedar atau sebesar isba'aini aw salasin aw arba'in, sebesar 2 jari, 3 jari atau 4 jari. Digabungkan kah atau dipisah-pisah dalam satu kain tadi? Ada jenis masalah. Yang penting ukurannya 2 jari, 3 jari atau 4 jari. Silahkan memakai. Berarti maksudnya apa? Masih terbanyak kain lain daripada sutra. Halal berarti. Muttafaqun alaih wal lafdhu lil muslimin. Ini lafaz daripada Imam Muslim. Jadi sutra ini adalah sebenarnya itu di dalam syarah Burdah itu hasil daripada apa nang laba-laba nang menyarangi di mulut gua Nabi Muhammad berlindung tah. Kalau gua Hira Nabi khalwat ya, berarti garsur, gua sur. Jadi waktu Nabi Muhammad pindah dari Makkah ke Madinah hijrah, salah satunya Nabi bersinggah berlindung di dalam guha. Ngaran guanya guha Sur. Siapa mengawani dalam gua tadi? Abu Bakar Siddiq. Sampai orang kafir tadi sudah sampai di mulut gua, cuman kada dapat lawan Nabi mencari itu. Ini Nabi nak dibunuh sudah deh. Kenapa jadi kada dapat? Karena alasannya ujarnya, padahal jakanya batunduk itu melihat nih. Ini badirian. Jakanya batunduk itu nama lihat. Oh itu Muhammad lawan Abu Bakar Siddiq. Tapinya kada mau orang sombong, ciri khasnya. Kada mau menunduknya. Jakanya batunduknya itu kali itu. Nah, inya kenapa pikirnya tuh kayak itu di mulut gua ini ada sarang laba-laba. Nah, disinilah jar hadir timbulnya tuh. Kemudian yang kedua ada apa? Sarang burung dara. Makanya jar di Burdah itu apa Imam Busiri? Zanul hamama wa zanul ankabut ala khairil bariyati la tansuj wa lam tahumi. Di mulut gua itu ada burung dara, nang itu beharaman, maksudnya di bawahnya itu hintalunya. Ujar pikir buahnya itu jakanya Muhammad liwat di sini, pertama burung daranya buka, hintalunya tak jejak pacah. Tapi ternyata kada aja. Kemudian yang kedua, laba-laba tadi, sarang nang laba-laba tadi, ini itu kada ada hancur sama sekali. Oh ternyata kayak itu sekalinya Nabi Muhammad datang ke situ, berbuat lawan Abu Bakar Siddiq, hanyar burung dara ini atas perintah Allah Taala, basarang di situ cepat sampai behintalu, belokop di situ. Dan laba-laba tadi apa? Bola sarang pulang dan ada di tengah-tengahnya pulang. Disitulah mengecoh perhatian pikiran bebuhan orang-orang kafir tadi. Nah, untuk itulah kisahnya Allah Ta'ala mengistimewakan pertama tadi apa? Burung dara. Nah itulah burung dara yang berputaran di sekitaran Baitullah. Itu adalah keturunan burung dara yang bakas melindungi Nabi Muhammad di guha Sur itu. Kemudian yang kedua apa? Laba-laba itulah kisahnya yang menjadi sutra. Diulah menjadi pakaian harir tadi. Istimewanya di situ. Jadi bilanya pakaian sutra mesti larang. Tapi sutra larang. Adalah tapi larang, ada. Sampai sajutan ada tapi. Ulun hanya melihat tadi melihat bubuhan orang di Makkah nih, batu tukar di pasar apa itu. Sampai imamah ini nah. Nang warna kuning berapa rialnya? 1.800 rial. Kamu pajen tahu aja tuh. 1.800 rial. Rupiah kan bang berapa? Mun 4.000 aja telah kali 1.800 berapa juta? 7 jutaan lah. Warak 8 lah. Ini aja nyer nah. Yang diurang tadi tah kada yang ini pang, kada ini lain, ini murah nih. Mah nyer ulun harganya tuh bilang parak sapi dan motor udah tuh. Laluan sapi dan motor nang baki tuh. Nah ulah ngeng jar apa ngeng jangan kada bebunyarnya di jalan tuh. Tuh 6 jutaan aja. Itu kada nang di kapal orang nang Arab nang kuning-kuning tuh pakaian orang bahari tuh. Itu 7 jutaan lebih parak 8 juta. Itu pang larang-larang.
Wallahu alam tuh sutra kan tuh lah, wallahu alam. Mau dicium-cium kayaknya Jepang, wallahu alam bikinannya tuh. Nah, itu bang bilanya sutra kainnya larang tuh. Sedikit tuh campurannya. Atau sasirangan sutra. Nang sutra campur kada kah? Kada, campuran sedikit. Bilanya ada campuran sutra, talarang berarti. Talembut sedikit. Sutranya tuh taluruh kalinya tuh. Tapihnya kah pulang misalnya tapihnya kan bila campuran sutra, apalagi ngarannya BHS jutaan pasti. Antapih aja jutaan lah. Nang kayak itu jarang, berarti kan ada tahu tak? Bahkan ini disuruh lah dianjurkan, diperbolehkan dianjurkan, bahkan apalagi umara itu jar harus berpakaian tuh nang indah-indah, nang bagus-bagus. Umara itu wajib bagi umara tuh. Dari dalam kitab At-Tibul fil Islam dah. Ulama-ulama katanya disuruh juga memperbagus pakaian supaya ilmu tuh dihargai orang. Jangan potongan pina kayak orang biasa benar dah. Ada taharago si singot pinanya nih. Rambut perbagus sih supaya ilmu pun dihormati orang juga. Ya ada kayak itu lah kisahnya tak. Ada ulama itu ulama waktu itu menyampaikan hukum kepada satu kaum. Sakanya kaum tadi kada mau mendengar, kenapa? Karena potongan orang biasa. Ada potongan tuan guru, bebulang kada, bayar sorban kada. Bulik sidin satu mak, pasang sidin bulang. Saat sang sidin sorban, hanya sidin menyampaikan hukum, hanyar diasi orang. Oh kayak itu kah? Mun kada bebulang makalahan lah. Hanya diasi orang nih. Oh kayak itu kah? Berarti bebulang tuh tak masuk anjuran. Ini biasa dah lah membaca bulan Rajab tuh, tuntong penceramah, tuntong membaca, tuntong makan, hendak bulik lalu di hadapan orang banyak. Mana penceramah tijar? Nah jarulun apa ada pinan dua? Ini mana kurus awak, mana halus keluar. Besurban gak ada di mati orang deh. Nang di surbannya sedikit supaya pinan dua. Nang mana nang penceramah, nang mana nang pandangannya. Dan memang harusnya tuh memang kita bersorban tuh dianjurkan apalagi setiap sholat. Paling kada jar ulama tuh apa? Banang barang digantung di sini nah. Asal waktu sembahyang membawa sehelai banang kah? Itu lain pahalanya lawan nang kada sing gantungan sama ada sorban kah misalnya. Cuman kita ya tadi kada tak biasa, baru kadang-kadang tuh asa dijaniki orang aja di lepas sorban, apalagi bebulang bagian kada biasa ya. Apalagi bebulang. Habis. Itu hadis nomor 3. Kemudian hadis nomor 4, wa an Anas radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam rakhasa li Abdurrahman bin Auf wa Zubair fi qamisil harir fi safarin min hakkatin kanat bihima. Daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam rakhasa, Nabi memberi keringanan memakai sutra tadi. Gasan siapa? Li Abdurrahman bin Auf, bagi Abdurrahman bin Auf. Ini bos seolah Abdurrahman bin Auf, sahabat tapi sugih, tapi membantu Nabi Muhammad. Nah Nabi meringan-ringankan silahkan memakai daripada sutra tadi bagi Abdurrahman bin Auf wa Zubair dan Zubair bin Awam. Termasuk ini 10 nang dijamin Nabi masuk surga lah, Abdurrahman bin Auf lawan Zubair bin Awam. Zubair bin Awam itu dijamin Nabi masuk surga. Kada berhisapan kada terdahulu di neraka kada. Langsung surga. Sudah ada karcisnya 10 orang. Fi qamisil harir, untuk memakai gamis yang terbikin daripada harir. Rupanya inilah gamis sabigian kalau atau kebanyakannya terbikin daripada harir tadi, sutra. Nang asalnya kada boleh. Kemudian ketika Abdurrahman bin Auf dan Zubair bin Auf memakai gamis tersebut diperbolehkan Nabi. Apabila waktu nang bolehnya tadi fi safarin, pada waktu di perjalanan. Min hakkatin, kenapa alasannya daripada diperbolehkan tadi Abdurrahman lawan Zubair? Karena ada penyakit gatal di awak daripada Abdurrahman bin Auf dan Zubair bin Awam. Silahkan. Jadi rupanya memakai sutra tadi ampeh gatal. Itu kasah kalinya. Tapi di perjalanan lah, jadi orang musafir termasuk ada dispensasinya.
Fi hikkatin kanat bihima. Gamis lah, gamis itu ya ulun pakai nih, atau ujar-ujar orang kita kampung baju top. Bahari baju top menyambat, wah ini gamis. Asal katanya komis. Komis. Zaman Nabi Yusuf ada gamis ya. Habis hadis nomor 4. Kemudian hadis nomor 5, wa an Ali radhiyallahu anhu, daripada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa karamallahu wajhah. Allah beliau berkata, kasanin Nabi sallallahu alaihi wasallam hullatan siyara. Kasanin Nabi sallallahu alaihi wasallam, memakaiani akan daku oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam hullatan, pakaian siyara. Apa arti hullah? Dalam kurung itu adalah di bawah. Itu hullah izara warida. Itu bisa pakaian tersebut daripada izar. Izar itu apa? Tapeh lah. Izar namanya. Atau rida. Rida itu apa? Selendang. Fa kharajtu fiha, maka keluarlah aku jasidin daripadanya, padanya. Pada waktu memakai pakaian tersebut. Fara'aitul ghadaba fi wajhihi. Sakalinya apa? Kulihat di muka Nabi kelihatan ciri-ciri lagi marah. Sarik Nabi ini. Fara'aitul ghadab fi wajhihi. Kenapa? Karena terbikin pakaian tadi daripada harir, sutra. Fasyaqaqtuha baina nisa'i. Fasyaqaqtu, maka ku lepaskanlah, jar Sayyidina Ali, ku lepas pakaian tadi daripada awakku, baina nisa'i, di antara istriku. Muttafaqun alaih. Wa hadza lafdzul muslimin. Ini sama tuh lah. Nang ditegah Nabi apa? Nang ditegah Nabi pakaian yang terbuat daripada sutra. Jangan Nabi paham saja nale. Jangannya sambil marah Nabi itu. Berarti tanda kada senang lawan pakaian tersebut. Ya nang ku cabut ya saja nale waktu itu juga. Ang kada usah bocap tuh, maksudnya paham sudah, ini orang bahasa isyarat paham tuh. Bila Nabi cangangnya lain pulang, oh ini Nabi kada senang berarti. Nah berarti kalau usah bocap Nabi acol lakas. Jadi orang yang cerdas itu bahasa isyarat sudah paham. Itu orang yang cerdas. Ada sampat nang Nabi mana dicangangi misalnya tuh, ya tuh kada sing pahaman. Sampai bocap itu kada mengerti juga. Ada kata. Wa an Nabi Musa muttafaqun alaih wa hadza lafdzu muslimin. Wa an Nabi Musa radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala uhillat dhahabu wal harir li inasi ummati. Ujarnya Abu Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah SAW bersabda, uhillat dhahab, dihalalkan memakai emas, wal harir, dan sutra tadi, siapa? Li inasi ummati, untuk perempuan-perempuan daripada umatku. Kalau bibinya silahkan memakai emas. Kenapa alasan semalam? Karena bibinya itu ada haid, katakanlah. Emas itu jar bila dipakai katalah emas, biasanya cincin ya, cincin emas. Itu emas atau galang kah? Atau jam tangan kah dari emas, mesti pakaian emas. Itu kajar karena emas itu yang partikel halus-halusnya itu karena masuk di pori-pori kita. Nang itulah menimbulkan penyakit dalam tubuh kita. Makanya larangan pasti ada efek sampingnya. Bila Nabi Muhammad menegah, berarti ada yang berpengaruh ke awak kita. Dan Nabi Muhammad misalnya apa? Jangan minum sambil berdiri. Oh, sekalinya bila minum tuh sambil berdiri, karena banyu tuh langsung ke ginjal kita. Bila banyu tadi kada steril, ada kumannya, bakterinya, jadi penyakit.
rusak ginjal. Oh, bari itu kayak itu ah. Kan kayak itu aja tuh. Kenapa dilarang memakan babi? Nah, babi kalau deh. Ini panjang nyamannya daging babi jarang. Ini kanyamanan rame bener sakanya babi. Kenapa dilarang memakan babi? Sekalinya pertama karena kita disuruh lah kita hakon kada memakan babi. Sekalinya efek sampingnya apa? Babi itu sifatnya kadada istilah pencemburu kadada. Jadi babi itu bininya seekong, lakinya banyak. Adapun ayam, apalagi ayam jangkau, ayam bangkok, ayam jantan, bininya banyak, lakinya seekong. Bagus saja berarti. Maksudnya tuh jangan sampai sifat babi ini tertanam di tubuh manusia, apalagi lelakian. Bini seorang di bawah orang ranai aja juga. Nah harusnya kita cemburu, kada cemburu salah sebenarnya. Kenapa jar? Ya mungkin tak makan babi itu teh. Jadi istilah kata bila ada larangan ada efek sampingnya. Kenapa Nabi Muhammad melarang lelakian memakai emas? Oh ternyata emas tadi kan yang halus-halus itu karena masuk ke dalam pori-pori kita, bercampur ke darah kita, ada penyakit lewat kita kan. Adapun bibinian kenapa jadi diperbolehkan memakai emas? Ternyata bibinian itu inya keluar karena emasnya tadi di darah waktu haid. Di situ keluarnya ada jar. Jadi darah bibinian nang bibinian itu memakai emas itu boleh jadi karena masuk di situ emas ada. Nah halus lah, cuman jangan didulang bang lah. Mendulang bang kok jadi darah haid kalau ada emas kena mencari aduh usah bang. Jadi wajar aja karena bila ada misalnya atau kita memakai emas berapa tahun 3 tahun babanya dijual apa tak rusuk jar. Ini boleh jadi tadi masuk sedikit itu nah. Bercampur ke tubuh nang masuk ke darah karena keluarnya di bibinian itu apa? Waktu haid. Itu bang alasan boleh itu. Nah, daun kalau lawan juga katalah lalakin boleh lah. Boleh dengan syarat umurnya masih 0 tahun sampai 7 tahun. Jadi sampai 7 tahun kekanakan silahkan memakai emas masih boleh lagi. Sudah 7 tahun ke atas haram sudah. Jadi ada pulang kena akan panggaringan kau nih. Jadi ditindiki di emas di sini nah, supaya sampai panggaringan enggak. Ayo pun masih 7 tahun ada apa-apa. Cuman batindiknya itu mana yang diperhatikan. Ada pulang nang batindik boleh lah menyembelih ayam sapi. Ada masalah enggak? Nang asal nang penting pagat urat bulunya apa? Mari lawan hukumnya aja masalah itu. Kada ada istilah kada boleh kada ada. Nah, intinya bilang kekanakan lalakian 7 tahun batasannya sudah 7 tahun hijriah nih lah. Lain pada miladih nang Desember lain tak. Nah itu bila sudah sampai 7 tahun pacol sudah. Silahkan 7 tahun ke bawah mamakai. Bila sudah 7 tahun ke atas haram sudah. Nah, tapi nang halal apa? Biasa bibinian. Itu pun bibinian masih terbatas juga aja lah. Kalau kada salah kada ingat berapa unnya itu nah. 2 un koma berapa ya? Parak 3 un kalau kada salah. Itu tetap kayaknya bila memakai emas kalau enak maliung-liungi zakat kayaknya pakai beratan pangkalung dipakai gelang dipakai kanan kiri gono untuk sampai ke siono ibu bawa makan ajar orang kuning sebagian ini sampai pulang dibatis dicincin udahnya sampai di hidung pulang no pas ini kayak India aja lagi obaya cabur ke Batang Banyu tinggalan kabaratan nawak lapang anak jaraknya supaya supaya emas kan bila ditakakan di rumah di andak aja karena keluar zakat aja jadi pakai baratan ada juga batasannya bila dipakai baratannya hati itu nang limpat pada ukurannya tadi itu tetap keluar zakat jangan dikira kada keluar wa hurrima ala dzukurihima kemudian diharamkan memakai emas tadi atas laki-laki daripada umat kita Nabi Muhammad SAW. Rawahu Ahmad wa Nasai wa Tirmidzi wa sahahu. Yang penting kita jangan memakai barang boleh. Pun kita melihat orang udah kita udah. Kita kada senang cukup aja udah. Banyak aja lelaki yang ngasih emas gitu. Jadi pertama itu haram nang pertama kemudian efek sampingnya ada kayak nanti. Keluarga kita kalau kita menagur tagur dulu. Muttafaqun alaih. Rawahu Ahmad wa Nasai wa Tirmidzi wa sahahu. Wa an Imran bin Husain radhiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala daripada riwayat Imran bin Husain. Imran bin Husain ini riwayat sidin penyakit wasir.
Jadi waktu sidin karena penyakit wasir itu tajugur keluar paparotan di dugur. Nah, tiap hari malaikat bilang lawan sidin dan mendoakan. Sahabat ngarannya Imran bin Husain. Makanya jalan semalam ada tuh beberapa kali ulun menyampaikan. Ada doa dahulu nang ulun bagi di sini ulun tahun berapa itu 2008 itu membagi doa nang itu termasuk doa nang bertawasul kepada Imran bin Husain. Ada juga betaman bibinya nang menyimpan itu. Dulu nggak dapat lagi manakah gitu. Wabi Imran bin Husain ya kata-katanya tuh ingat. Jadi kita tuh berdoa bertawasul kepada Imran bin Husain cepat kabulnya. Apakah doa apa katakanlah ya Allah dengan berkat ulun bertawasul kepada Imran bin Husain kabulkan doa ulun ini baca doanya itu. Kenapa? Karena malaikat ketujuh benar lawan Imran bin Husain yang apa? Penyakitnya itu wasir kan. Jadi waktu wasir itulah hanya saban hari dihilangi malaikat. Sampai berdoa Allah Ta'ala ya Allah ampihakan penyakit wasir ulun sampai ampih. Sakalnya bebaya ampih daripada wasir tadi ampih juga malaikat mahilangnya. Oh kalau begitu jar Imran bin Husain keluarkan pulang ya Allah aja. Nah pada itulah kasih misalnya pulang bebulik pulang malaikat. Imam Syafi'i itu jala. Imam Syafi'i tajubur juga. Tapi berdoa di hadapan Imam Waqi'. Apa kata-kata dua Imam Syafi'i dan Imam Waqi' di hadapan nih lawan Allah Taala berdoa. Allahumma in kana ridhaka fi hadza fazidhu ya Allah jadi Imam Syafi'i ulun penyakit tadubur nih. Lamun bawasir ulun ini nah nang menyebabkan pian ridho lawan ulun tambahi hal lagi. Padahal pada wasir. Jadi tambahi lagi itu mulai bahari adanya. Ujar Imam Waqi', Syafi'i, wahai Syafi'i. Makam kita kada seperti Imran bin Husain. Orang wali ganal, apalagi sahabat saudara kita kada pantas berdoa seperti itu nang kata-katanya tambahi hal lagi. Kada kita tetap berdoa dengan Allah Taala supaya diafiatkan batang tubuh kita. Jangan minta sakit jangan. Kalau kita doa sasalan apa? Sasalah sujud dah. Sasalah dua sujud tuh nang Rabbi firli warhamni wajibni warfa'ni warzuqni wahdini. Nah wa'afini tah. Afiati batang tubuh ulun karena tubuh kita ini alat untuk roh kita beribadah kepada Allah. Makanya diharagu juga dijaga juga jangan sampai disia-siakan sampainya berpenyakitan jangan. Karena kendaraan kita menuju Allah Taala, kendaraan roh kita menuju Allah Taala adalah tubuh kita. Bila tubuh sakit ya penak beribadah. Jadi haragu juga jadi bilanya mata mengantuk gulingakan, bilanya meno istirahat akan. Jangan diporsir, Nabi melarang kita. Tahun sahabat kisahnya tah. Ujar Nabi, innali ainika alaika haqqun. Ada hak mata kita ada, hak keluarga kita ada, bini anak kita ada. Jangan diporsir seorang menghadap Tuhan aja kisah. Nah, pajar Imran bin Husain radhiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam innallaha yuhibbu idza an'ama 'ala 'abdihi ni'matan an yara athara ni'mati 'alaih. Innallah ujar Nabi innallaha sesungguhnya Allah Ta'ala yuhibbu senang katuju idza an'ama 'ala 'abdihi apabila Allah memberi nikmat lawan hambanya tadi nikmatan akan satu nikmat an yara asara ni'mati alaih bahwa diperlihatkan bekas nikmat yang diberi Tuhan tadi lawan Allah tampaikan. Nah, jadi maksudnya apa? Bila kita diberi nikmat Allah Taala bawa beribadat. Ulun bila nukar baju atau diberi orang kana capnya tuh belum bapacul lagi Allahu Akbar sembahyang dahulu. Nah ya Allah barian pian nah ulun pakai gasan sembahyang. Oh capnya. Tapi jangan gamas sedikit lah. Oleh karena capnya noh, bergantungan hak. Bawa kamu sedikit. Allahu Akbar ajar kawan ini lupa ingatan nah. Maka capnya kada dipacul. Jadinya jadinya kawan apa? Sing aja. Oh. Tapi kan banyak kalau capnya tah. 3 capnya tah. Ada dipacul lah. Enak menampayana atau misalnya tah biar dipacul juga intinya supaya diperlihatkan dipakai nikmat tadi lawan Allah Taala beribadat. Kayak itu harusnya terjadi. Seluruh nikmat Allah Ta'ala harusnya dipakai kesan ibadah. Cuman ternyata kita kan pikirkan bang, perhatikan bang. Sehari-seharinya sedetik semenitnya bang. Tak banyak ada lah. Sebentar nikmat tiap waktu. Nang nyata dahulu tiap detik nafas keluar masuk tuh. Ada dalam bulan-bulan Maulid tadi tuh. Seandainya adalah orang bersalawat lawan Nabi Muhammad setiap keluar nafasnya masuk nafasnya keluar dan masuknya nafas. Bersalawat lawan Nabi yaitu kada punah lagi hak kita terhadap Nabi Muhammad. Kan apalagi nang jarang-jarang nih. Napa jar bersalawat sehari 300 kali aja. Kan ba ukur.
nang keluar masuk napas tuh kan bila bersalawat jar pokoknya seharian sama lama 24 jam nang 7 berapa sampai nang 7.000 kah 17.000 kah sampai 30.000 kali bernapas teh hinak tuh ingat lawan Nabi Muhammad bersalawat lawan Nabi Muhammad tatapi kada cukup lagi kita utang budi jasa Nabi Muhammad teh cuman sabuting aja Nabi jar Allah taala Qul la as'alukum alaihi ajran illal mawaddata fil qurba. Itu aja jar Allah taala Muhammad kan berjuang sekuat tenaga sungguh-sungguh ikan disakiti orang kada membalas sampai Islam berjaya. Napa balasan umat kamu ikam? Padahal kan ini jar Allah taala. Napa? La as'alukum alaihi ajran. Aku kada minta balasan apa-apa. Cuman sebuting aja illal mawaddata fil qurba. Lawan keluarga Nabi Muhammad disayangi kisahnya. Itu aja jar Allah taala. Tapi ini dari Allah bukan dari Muhammad kada. Nah, alhamdulillah kita termasuk orang-orang yang sayang-sayang di lawan keluarga Nabi Muhammad di rantau. Kita kumpulan hari apa sama malam tuh hari Rabu kita kumpulan di Pandahan. Jar Habib Abdullah pian harus datang udah. Sementara jamnya itu jam 1 mulai. Ulun jalan bila kasih itu kada datang saulah. Terpaksa minta gantiakan ulah. Tulisakan soal barang dulu jalan. Ini Habib namanya orang. Alhamdulillah Habib. Alhamdulillah masih ganal benar ya. Betul. Dan ini gawian sidin apa? Jual beli sarang burung. Orang Bima. Jadi riwayat sidin itu sidin ngarantan apa? Bapak patuhan lawan bini di Facebook. Datangi ya, nekat ada tahu rantau ada tahu. Gue sampai kawin langsung kan ada taruh apa-apa pokoknya kan ada situ langsung kawin. Bisa anak beberapa orang. Jadi ini Habsyi Pandahan. Habsyi Pandahan gitu. Ada yang sangat sedih pulang dan datangan nonton. Jadi alhamdulillah kita melihat Habib kita di rantau nih banyak dan datangan dan alhamdulillah banyak yang bagus-bagus sukses di project Tuhan di Tambrang. Karena lagi bisa rumah. Alhamdulillah kita termasuk yang memperhatikan juga berkat apa? Berkat pelajaran guru kita di Sokombol. Ini harus lawan Habib. Dan kita tolak itu bang kita lawan Nabi Muhammad tuh kayak apakah zaman Nabi itu jakannya zaman Nabi itu kita hidup kayak apa perhatian kita lawan Nabi Muhammad ada tahu manahwa atau peduli kah atau peduli sesedih kita peduli banyak kah karena Abu Bakar kayak apa lawan Nabi Muhammad habis serta sekali habis sugih pulang kedua kali habis akan pulang sugih pulang dan ulun jalan berterima kasih lawan Habib semalam tak kumpulan di Miawa semalam waktu ulun membacaan di Miawa tak kumpulan dengan tua-tua Habibnya. Tak kumpulan alum-alum beberapa orang tuh. Jadi ulun alhamdulillah ada syarifah di rantau daerah Tapin nang membimbing bebuan bimbingan Tapin. Jadi bilanya tak kumpulan hari apa tuh kan hari Rabu apa beres ya. Di Pulau Kutil situ kan ada tuh. Ulun alhamdulillah jalan ada nang membimbing kita bimbingan tentang pakaian cara berpakaiannya kayak apa harusnya. Ulun dengar pulang nang datang ke sini apa ada syarifah masih muda lagi lulusan Habib Taufik Pasuruan ada juga. Jalan alhamdulillah insyaallah jalan. Karena jalan bilanya biasa di Lumbuto bilanya menghauli Habib Ali Sohibul Maulid bulan Rabiul Akhir itu sudah ditetapkan tanggalnya. Jalan utamakan penceramahnya itu harusnya bukan syarifah. Kalau ada saruk, nah, alhamdulillah kalau salah ini yang akan datang nih orang Martapura Syarifah saruk. Utamakan itu. Karena yang diholi ini daripada syaraib juga habaib juga. Jadi utamanya nang beban syaraib juga pembicaranya tuh. Karena kita nih kayaknya pala solon malah daerah Tapin ini miskin ustazah. Jarang-jarang ada pembicara ustazah, apalagi lulusan pesantren. Ulun lihat bilang kayak saban hari si Idin tuh gitu nah. Kenapa kayak itu bang? Karena ada nang sekolah berbicara pulang kada bisa. Ya itu bang lah orang sekolah kada mesti bicara pintar aja cuman menyampaikan apa nang pintarnya ada kawan kadang-kadang bisa itu. Kan ada nang bisa bapander ilmiahnya pulang. Jadi memang harusnya tuh memang namanya nyampein kayak ini bang harusnya kan habaib juga harus nang ahlinya tuh. Jadi memangnya dari datunya dari Nabi Muhammad ya dari datunya tuh. Astaga. Tuhan sangat senang apabila kita memakai nikmatnya gesan ibadah lainnya. HP kalah sebar terus kebaikan.
niat dakwah lah. Kita menulis ini jangan apa ngarannya tuh, jangan penyinggungan nah bahasa gitu itu. Ih kawan mah status di WA tuh, jangan menyinggung aku jarhon. Orang kada yang seorang kamu kandir bisa lawan diri seorang sendiri. Gimana ngaran penyinggungan? Wa an Ali radhiyallahu anhu, nomor 80 hadisnya daripada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, anna Rasulullah an lubsil qasiyyi wal mu'asfari. Anda pulang telah itu insyaallah nang akan datang ayat. Hadis nomor 8 riwayat daripada Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Insyaallah sudah jelas saja telah masalah puasa tadi itu. Jadi terserah pikiran aja apakah hendak memakai, berarti ada apa mengikuti kaul yang membolehkan daripada ulama yang membolehkan tadi. Alasannya karena emas tadi kadang-kadang dipisah logamnya daripada logam yang lain. Ada juga yang memadahkan ada boleh juga tetap. Kenapa? Karena emas tadi masih bisa dipisah antara logam ini dengan logam lainnya. Nah, ulun pribadi mengambil pendapat yang masih ada membolehkan. Karena ulun apalagi berteman tadi lawan si penjual emasnya, nah itu keterangannya apa? Masih bisa dipisah antara logam tembaga, perak dan emas tadi masih dipisah. Itu pang alasan ulun. Ini memang kayak bang lah, pikir itu memang harus berbeda. Dan itu menjadi rahmat. Menggadang itu kasihan nang makan. Contoh aja kayak itu tuh ada zakat kita menyetor haji aja. Apalagi dua laki bini tuh. Zakat kan ada. Nah, itu satu pendapat bilanya duit tersebut ditabung di bank kita waktu menyetor pertama. Nah, kayak misalnya itu kalau diambil kada? Kalau diambil kada kawa. Nah, berarti kita masuk hak kita maksudnya. Berarti kewajibannya itu kita. Ada pulang pendapat yang kedua, inya bila sudah disetor sudah kada menjadi hak kita lagi ujarnya alasan itu. Tapi ini sudah aja lagi menentukan tak kawat diambil kada kita aja tak. Orang meninggal anak diganti kalau ngaran kala ambil duitnya jangan lah kawat diambil kada kawat aja. Nah berarti masih hak kita tak. Di situ hukumnya tolong menentukan tak. Jangan aku jangan menentukan, aku jangan mengambil hukum ini aja. Sementara ilmiahnya itu kayak apa? Alurnya tuh. Menyatur seorangan aja ada apa-apa lah. Menyatur seorangan aja. Seorang itu maksudnya kita tuh kadalon bini menyatur haji kan beberapa tahun nih. Berjakat juga ajar. Inya jakat itu nisab makalahan. Berapa nisabnya? Sakira 84 gram emas kali 800 berapa ribu? Berapa emas ya ini ya? 800 anggap 30 ribu kali 84 itu nilai duitnya 69.720.000. Lamun kita menyetor tadi sampai 69.720 sampai lah menyetor paling 25 juta kalau setor awal deh. Nah berarti kan masuk dua lagi biniam jar menilai emas harga bawah ini kada masuk lagi aja walau dua lagi bini karena dua lagi bini itu 50 juta aja paling membuhuli karena tuh bank BRI 100.000 BNI 600.000 ada sampai juga ada ini sampai 69 juta 700. Nah di situ lah mematok kita. Nah mudahan paham aja tah. Nah mudahan kau mamalakan pula kada mendengar aja sekali. Ulat dana bila mari aja nanti. Untuk mendengar ada nyaman lagi udah. Ulun tuh katanya bila cincin tuh ulun baso bilang ke mata pura lagi. Nah, ulun baso karena seperti 3 bulan karena ada ulun baso jadi mencari pulang. Babaya naik ke atas. Mana sian aja lah. Untuk orang baso aja. Panangnya tuh orang kampung Merayo. Park Guru Menawar tuh. Nah itu rajin langganan membasuh. Sekalinya kan ada lagi. Oh orangnya meninggal dunia. Kalau sudah hilang kasih dia nggak tahu bisa. Al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzubillahi min hali ahli an-nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli 'amalin yuqarribuna ila hubbika. Allahumma astur 'uyuba mu'allimina 'anna wa la tadhhab barakati 'ulumi 'anna. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.